Emagoro bengi ya omwancho omulgereri bwegetaseni kya Ndizi TV nabwo bwansu bwo mu Gusii ngwegena litkoria oli abere litoere kegima nanene kwabere gokwego kyasoko bwatemero bere yonsi yeri tkoria lero kirorire ne litkoria lamis chitariki emeronke ebere na isano nemo cyo mutinyo mutangani omwaka bwechibibere na meronko ebere nebere nekero yara irense mu yabono mugoroba chinga kindete okwarigania semese Amayia erionko manyebuna nara yaya kuwatirana nabasaki baito twakwarganirie asenchera ere yobwikiranu korenderi tangani kegima tigatora nyore gatiari nkwariganeretie asenchera yobwenge. Kuna komiti yane nkochia eje korigere na kichibasi cha serikali chigotumeko erantu abwate komiti kamati ekorigereria obotumeki bw'enibo ya serikali nigo yatwara bikaro korigereria na kichibesa chabeire chigotumeke kaunti ya Nyamira. Agite ndwanya kolichibesa togo chatwata webiara byangire bali bakonyora obokonyi bwe serikali nsi omuroberio inwa jamii kaunti ya Kisii kwe murunganirio obokoreri bw'omuroberio yo. We shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Omokonyi bw'omurai bwense kogania abagambi nabo obusabo burendiko bwatirana gokora obotumeki bw'amariogo yogotindia ananaseke goriegeke. Omwancho omulgereri Eyemo nayanda manke ngo kwariganira ngomanya senchera ere yobwikirano ekarango kwenyeriona nabo kogendera gotonyora sensemere ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube nigora tonyora wetera Ndizi TV News nabo gotwitwetera ati Ndizi TV News boigo ase website yaito nigora tonyora wetera www.ndizitv.or.ke eri togendera go kumanya manke retera ne Evelyn Sero tokubwatirana nere Joshua Uta kweneke buna wikeire asensemo yebimanyerero okwariga ntochake asenchera ere yobwikiranu awase kiombe kia Public Interest and Accountability Committee PIAC kia ikirana litkolera se county ya Nyamira na gokora igikaro eri okomanya na kiyobokoreri be county bogenderete anene kubwatikana no butumeki bwenenko eri ekorwase serikali nigo kiabage kumulinkoria omo secretary Alsmanoti nabo igo omo waziri bwenibo Emilio Ngaga ase omuroberio yo bagokora wono munyakero bwe kiombe kyo Ken Nyamino asaba kwanira mangana ao gati abokori kwa bantu mamincha nerichiko nabo igo ogotakorwa kwemeroberio akero chibesa chenanire korwa serikali muri kitokora se county ya Nyamira job manki noroboti urwaso wime documented risk management policy and reports. Maiga yomo director service chokoringoria obotumeki bw'enibo ya serikali orusagerwa Nyanza Wilson Maiyo gosokia oroboti orurwa bwate amaborio igoro yobotumeki bw'enibo ase county Nyamira nigo ekamati okunenkia obotumeki bw'enibo ya serikali ekora unomo MCA ogesima Ken Nyamino erinde komanya oboene korwase ewizara yenibo. If they are saying they are going to interrogate now, I'm there. If it is tomorrow, I'm there. If it is next week, I'm there, Chair. So mine is only the technical bench to support the committee. Abo baikarana bose we kamati oyo elinde kwiraneria amaborio nomoli kibwe kaunti Nyamira ntenenera Alice Manoti nomo waziri bw'enibo Emily Ongaga egati amabori bali komanya nechi projects taraba kigotabokiwa okoriko kwa bakori emeremo asenchera yobotutukanu obotumeki bw'ekibesa kyabekire nsemo asengencho yokorwania oborwaire bwa COVID-19 namabolyo ande. Amerais is irregularities in employment. Njia watu wanaandikwa hapa. Including the service board itself. Kuna pesa ya COVID-19 ambayo ilikuwa 2020 mpaka saa hii ile kazi ilikuwa ifanye ichaonekana ichafanywa and the way even the contracts are awarded. Nigo omwaziri wenibo Emily Ongaga atwara chinga kichinkongu asengencho atabugoleti egati ya masakaraga neiri. You have presented yourself here to discuss the said response that you sent to us. Do you have a copy? The documents that we asked for.
So for today, we're going to miss this and again miss the other documents which should be attached. But I cannot request Senate to postpone the way you have requested us to postpone. Isn't it? Yes, Chair. Eh? Yes. So from there, are you fair to this committee? asateba ekikeirera gutacha na masakarayo no gutatwara chinga kichisaine asoko ya ligia Consolidated response from all the departments and also for them to look at the evidence. It is a report for the financial year 2019-2020. So Chair, we actually needed some bit of time to put together all the responses and as well as also prepare the evidences like the honorable member is asking. ekyo keirera ogosukirwa bosio kwegeikare kyombaka chitariki isano na ibere chomotyenyi okobwati egento kiagera ntwagenderera twasukirwa chimotu tare 7 na asengenjo batatuete chingaki batarete amang'ana aria atakire koinengigu mapema bona bacha nayo nande bacha tinoro etwabatuma bachi konyoi igweta abantu abatete korera bagusi abantu ba county egasi kurwa se county Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Miamana omorikyo ito Job Maangi asorbo tiororikiranu kurwa se county ya Nyamira abateneneri bechi wodi anene ase county ya Kisii ni gobagi kerio okoranda wechinguma igoro yech form chech basari echo chigendrete kwenanwa ase abantu eyemagega yensemo yabakolimeremo ase chisaiba anene ase ensemo ya mwembe imemucho busongo baba kubekwa byara magayo musako mutindi gokorwa kubwatkana net form echo bolimo chigendrete kwenanwa muri keitonde mo Stephen na Manke chinkuma chechibasari chechiskuru chitali chiekene chabire chikoranda ime binyoro wetero musako motindi oraunaba bisabe county ya Kisii ime Kisii Central Ward nigo gati ababwatani korwa chisaiba chia mwembe babwatune chifomu ekyo nago ikigwa segeta seni kya bosongo narangiri kunomo admin ontebinga chifomu chia chakire koni guchyo bolimo yagera narangiria abasikali bane twali gichinjera twagora chifomu ororo yagera twabwata omongwano uyu so abantu baitu bali bagendererete kong'ainunga chifomu chiasokire ochakera bono iga nechisaiba balimo koni kamuranje abamuranisi kobare kobarigi mogotoka mokoimukeriwe getambo kerekenene mono Joshua Oire ward administrator nigakwene kibuna omuroberi bwo kwena no gwechifomu chia bisio mugavana okisi Simbarati turachaka bene asamenye basabiruko bamaiso mbali ananigu nabakora barase binyoro bakorusia na gonchokana na chifomu chie county chitabwenereti watangasire kirase muna county yenyene terasoki chipasali chifomu chichipasali undi bwesi ora atoke kagosoki chifomu ekyo okong'aina abana incho kobasaba chibesa okoboko gweseka no gotambe igakobwatu na ndemo keguli chikoli inene mono korengana ne county act ne serikali nuere muri geta maiso gochakira mo chief nimbwata ba enforcement ba na gaiga ani tubwate police goikoiru kotini ugambigwa maneri chiko yokoibira abana inchi ekora chifomu nja akora keke njirasoka igotimo ng'ainwa kababare mereri nimba tubugima bwakongire muri gete chibesa lakini bono muri go chinyora gwetire cyber ntubastangasire kare chifomu cyabire tayare moche moichurito saini moya guchibesa abakonyi babagambi na baraboni go baenekira imbabe maiso kwenekia obolianania aselietaria chifomu chie county ya Kisii mboli go chikobao asabalimo bagikeri gubokong'u ari gusaba bamenyi banyaura location na Kisii county asobwagare baba balemereri baganye mugabano itana cha soki jibasari chiae ninga kiara chisoki na chilonchiero manyene digere bamanye gochioya igo bana inchi nariko basabanga mwayerera kogenda chisaiba kong'ainwa kona kogora chifomu ekyo ekero chiraike ndobeke jibarasa intu abanyene tubatangasire nechi basari echinchi base chobis cheito nechi obis chomo ward admin ase chirabe chikoyigu naende tu verify nyuma mutarachirani chifomu chia county government chirasoka kichirajiche chio chibwati serial numbers andi chamanga chiarwa wanyanyanjwa chia chia 3 tomanya namba ngapaka ngacha nyanjwa
Nyansanja twamenyera gajajio. Onyenkio nganyo twamenyera gajajio. Onyenki stawni twamenyera gajajio. Waracho nambere ngaba iranga batwara. Tiga no machoka gabre. Ntuga seitun buna wajibu kijira buya no saini work. Ani ndol gole besa. Inju no basaini kero jajiro bono no dole. Igo gwansira rero munante ne inega iga. Ai muno gotoka kurusti form chigoko niria banta sesa ipa yago. Igo kobwatu na kwemuke ulichiko. Goikera bono chifomu chechi basari chigenderete kwena nwa nchiri cha bajumbe chia CDF na chiri chia Bisiomo Women Representative. Kuripoteria Ndizi kurugeta steni kia banyimbo kia Busongo, Kisii Central Ward, Erietariane. Ndemo Steven. Mbiyamano muri keito Ndemo Steven ase oroboti ururikira nichinga kecho nigo omo MCA wodi Eyemo Stivarika abeire kagukwanira engane yo nakoroge kuburege tindi ucyase bali abakwena na chifomu echo asaganiria abantu bonsi kwene kyango babale maisomu na chifomu echinigo chikwenanwa korwase ABC yabagambi gose abo bisa ase serikali ya county. Abantu mbale babeire mekora bachakire ko ni chifomu bagotebane pasari ya Kisii County. Pasari ya Kisii County mbono twaete supplementary budget wetera governor yetu Simbarati igo besanchiracha. Neji pasari chifomu karaje achire muchinyole kurwase cyobisi cyawe MCA and njitwale serial numbers. Igo aichiga chinde chikonyakonigwa. Nichire abantu babwate fake yo gokonere form report ase police usase county council usondi bwese no nintu aba MCA tenyara benko ni ale chifomu echiga egere abantu babwatu mbachaka koliana ni abantu nabande mbaro bayigweto bororo nga chipasari nko chachire bono batagete gusaria emioyo y'abantu nga chifomu nkoni guchire igo no kubatebi ngati abantu baito balemereri epasari chifomu kwanya chire sikoni cyo mujumbe ne pasari gendete bono iga gochire chifomu ne yo women lab mungina Doris Donya lakini eyiga ya Kisii County abantu mungaineka na inu abamoko ni chifomu ase chisaipa onyo muntu okuboliringa form kieroro motebi eche county pattern chiraja tigako motebi enchiro como puri intelligent kende yonsi ingoko bae orosi chibesa tigatubwaterane intokolera abantu banyasaye bobe. Abantu abo barabagotu abali no baremana boigo abataka bagendete konyora obokonyi bwe serikali inse yo muroberio manyikanite buna inua jamii nigo bono besokire na kwemurunganiria obokoreri ase umuroberio yo okwana litkorya rero chinga kibesokie ryo kwerikia ase ensemo yatendere nigo bemurunganiria okonyorwa kwabo bisa abo batenerete umuroberio yo amanke nigo twariganire no muri keito Josephat Amisi. Ensemo y'abantu abagotuna boigo bemenyete amona barema nigo bemurunganirie enchera serikali gendete ko begwakana enibo eria ya inua jamii onkonyora chibesa chia abana nchebuno muboraka nalendera abana bati koruchula intwanya konyora besechi twabere tokonda seji agenti nturikoegu nabono kurtwate betigu tochega iga saa moja ya mambi kurtwaga igetega iga paka bangina bagatuno barensa iga ntura igubesa bakabona iga tuikaranse tuganyete ntumeti gosengo faulu tore bakabona iga ngagende tago yikuri kibese chindi ngochiko iko byara bikanga baganda bosongo songo ngayano baganda nyamarame nyamengo ikoro bande binana baya ochogende ogende ogimbo kibese no chikari abo byara binu byangere narwana koraki na charero nigo bayakwana ayali tukulia rero ase skuru ya bamure asengera aso muroberio iboko na chibesa eyo nyara ko bakorekana ase boigo wekera chinsa isano chabono mambia konyora abagente bali bugwakana chibesa tibaranyara ko bagoika ase nseme yo elinde banyale ko bagochaka muroberio bugwakana abantu abo chibesa chiabo twajira kurumambia twajete saa 12 paka bono saa 5 nturara banda gonto chani kete muroberio yo onye ndiko yari kunyarikana serikali to change ero lengirera lete konya banda bataka abangina abajandike tabasira irinsa iga onye babisa mari otokonya muto butataga no kobuta chinga cheito ntonya kota je para kira itu chibesa gocha ase to kuna tame mano origeri bo gyanga se ga kare origeri magenje se ga kare abanda na no tortendere atwensi
Nande kene nkene bakane basanju kotik nkiyonga ibairete. One togo tebunga toikaranse getiga toganye bona botoikaranse toganye tekene nkio response ndete yo toganye te baka chinse toko ego. Nikesi bwo gotora aigu to aigu totairina na botoko irane kya bangi no che no barensa bangi na bagotu babora kabuna antu ebirema no bikaranse nsa iga besa nchio twanyore. Abangeni ko banyara ko bakwemurunganeria ase ebyara byabo byanyara ko babiko bachanda. Tuachire no moga kamgate miaka 91 bono. Togo se twate ebyara byasirane na kitomorwenga serikwa. Mogo se tebirene la nye byasiri matera ini. Bona untura beka bisinye. Nigo bono nonye abateneri babantu abo bagotu baburirie serikali nyare ko bagotumia omoroberio onde omwao bokoena na enebeyo gati abo otomerwa chibesa chiabo gwetera ase chisimi chia abantu abo abagotu. Igabono serikali tigerige njera etomera abantu abagotu chibasa sesimime na lera ababerera isi ase njo access chibasa serikali. Hata wasonye mbao kwa hiyo na ande baramente problem ase yende. Bona bangi na bande ba Israeli, wengine wamerara, wengine ni wagonjwa. Bona ombilangu ni hii serikali ingechange mradi afadhali watumie hata simu, uwe wakituma hizo pesa kwa simu. Ndio maoni yangu ya leo. Nonye nabo nigo abagenti bechibengi echo banyara ko bagwikirana Ensa mechinsa isano chamambia asebo igo omorobiri bokwena na chibesa onyara ko bagogochaka kurende oira ekerokere egetambe kuripoteri gataseni Ndizi TV kurwa Ensa yatendere yere imeye constituency ya machoge chache imeye county ya Kisii elitana ne Josephat Hamisi. Miyamono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururekeranu igatia basacha kurwa ase county ya Kisii nigo bachiramo na korosia ekiombe ekyokerene kirenga yokorigereria amakongwa ya basacha bawetera gati yabo emechando bongo nabo igo ebirengererio ebyanene byabere bikoirera abange koimuke bitambukero bitabweneretibu na koreta chisegi nabo igo kwerusia obomoyo murikeito Brighton Makori na oroboti urwa soboime. Magega yabasaja korekana gutwara imechando ao sorongo rwa Gusii ekyo gikoirira kwerusia omoyo na kurusia bando omoyo nigobono ekiumbe kemo yachakiwe sorongo rwa Gusii eyo jikwena kibinango kwana na kire amangana alingete abasaja. Mkutano hapa wa Premen Conference tukiandaa mkutano mkubwa wa wanaume katika jimbo la Kisii, na ajenda kuu ya kufanya mkutano kama huu ni kwa sababu ya visa ambao vimetokea katika hii ponde la Kisii County. Bakuragwa no munyakerobo bwekiombe ekyo Charles Mugaka nigatebiruna ningikiakerete bagachaka ekiombe ekyo. Sawa sana wanaume kuchitia kitanzi, vijana kunywa pombe zaidi, kutatimisha malengo yao kama wanaume katika nyumba. Sasa leo tumekuwa na mkutano hapa mkuu ambao tutaandaa mkutano mkuu ifikapo siku ya tarehe 14 kuyaongelelea masuala ambayo yamesaa kuwa changamoto kubwa katika hapa eneo la Kisii County. Boigo nigo banyarire bagosemia basacha guterusya omoyo ekero igo solinde lyonsi ili abeire. Men should not die. Men should not kill people. That is why we've taken the initiative that we must talk amongst ourselves and solve our problems as men. The mental thing, the social thing, our social life. That is the major reason why we formed the men conference. We want to go out and educate the men and the boy child that is not all about fighting, it's not all about taking things physical. There are so many ways that you can share with other people when you have these problems within our families, so that they get solved in a more friendly way, so that we don't go physical and at some point maybe cause more problems in our families. We are going to make it a very big thing in the whole Gusii land. In fact, this is going to be big, and we are calling all the men that come and join the men conference. From Kisii we shall expand it to the larger Kenya. Tutatumia muda wetu kuongeleshana kama wazee ama vijana, ili angalau shida huyu akonayo na huyu unatafuta rafiki ambao unaona kuwa huyu nikimweresha shida zangu sinaweza. Boigo mbanyarite bagoteba ekirenga kyumo sangano yo asebono barengethego chigotwara musangano monene ase county ya Kisii. Tumepanga chinzi ya kutembelea wale wazee
ama vijana wenye wameathirika na mambo ya mental illness ambayo imekuwa changamoto kwa kila familia. So tumepanga katika hii mkutano, tumepewa siku 7 tupange vizuri na tupange siku ya kutembeleana, kuwatembelea wenye wako na shida za mental illness ambayo inafanya watu ambao hawezi elewana vizuri. Nguripoti rigetase Candice TV etheriane Brighton Makori. Mbia mono murikyo ito Brighton Makori ase oroboti ururekiranu ekiombe kiabo chi Council of Elders koruabo machoge chache nigo bachorire abarai ase murobiro yokorekana ensemo yatendere unenchire yemo yokobwatrana iro koene kyabuna amagendero arrokanire ase ensemeyo ase bali bachorwa nigo bari ira yo gocha kobwatrana na gusira emirobiro yamagendero eriyo ensemeyo nero ebeke gukina ninde no mogoko mono asenge njuri tukeriria rero panjorire mune chairman orabo kubara aso engakiyero gochibosiga iga so inche muno muntu gonda kolegasi n'abantu baminto council ne community engima ekero ndabe nkuba console tari inche ndabe final inche ne kwende yane executive yane we shall propose lakini abantu abanyene council nere ratify nere koleta ebintu byakorekana muna abantu batagete tigaba gaka babochi bakori gasi n'abangina council iyi ne yikura omochi ibwatani omochi imanya ngakimachi bochi egenderete ebe mangere ebe mbochi ngumbu ebe nkebere nturi go turi ga igasokore tubwamo n'ubwanchani naba bagosobisi babe nabaro batwara maskani tokore gasi yu togokonya omochi ntokore gasi bune ye bakorete baorogeti koba siasa tibago yogokonya omochi bakaswasa abana siasa ime bagasaria erieta ria omochi ekera togendere tase omokutano oyo naende ekera togochigwansa gokora egasi yokoreta omochi bwensi amo na korora ng'a amagenderero achire ase ebinyoro biaita iga gosesa chisabrocation chiaita echibere bochi chache nabo igo na kebere igange enene nokoreta abantu baito amo na amagenderero eserikali yaito yaretire ang'a iga erinde aikere abananchi baito muneganeiri Murai wese Dr. William Samoei Ruto niga kageire gochakia bene obwato bumanyikanite muna MV Uhuru ase county ya Kisumu bunenchire yemo yokoenekia gose yokorobia obosombi ase chinyanja nabo igogokinya uchumi yense ya Kenya wetraso muroberio o blue economy eyengo bwatikana no murikyo botambe ase wizara yoburendi bwaime Raymond Omolo oyote babuna negatie miroberio eyo murai wensa bwate koenekia buna obokoreri nabo igo Yense ya Kenya yabereke gukina. The fires in Homa Bay County, that is in Kindu Bay, in Homa Bay and Mbita. And all this would go a long way in improving the state and the activities that we are having conversation on. So if you are to focus and get the resources of the blue economy, in fact we should stop investing in the port because port there is already well developed and focus on how do we go into shipping and share part of this 300 billion. And this should fill up our conversation to see how it works out. Kiombe kia Intergovernmental Budget and Economic Council IBEC nigo giachorire kamati eyue koroberia chibesa chikwenanwa ase serikali chech county okwana magegayo gokora chinkwana choko iwana ne kiombe kia bagavana ekiombe kyobo bagi wenengo nensemo ya treasury aboigo abo bisaba nene ase serikali chech county naboigo serikali nene omokonyi bo murai wense Rigathi Gachagua nigateba na oroboti oroikeranu korwase kamati eyundo chikwenanwa ase ka keiki Eyemo erebosio Gachagua baigoni gateba buna omurai gose serikali nigo yerwete goikirania amaganio ao asamenda buno omurai wense nache gokorege ikaron na bagavana bonsi eriyo gukora emechande yaberege korekana egati serikali chech county nabo igo serikali enene. We have agreed that the Council of Governors will constitute a small team to engage with the Salaries and Remuneration Commission with a view of coming up with an acceptable solution. We have had a long discussion over the division of revenue. The Council of Governors
was asking for about 425 billion shillings. The Commission of Revenue Allocation was proposing 407 billion, while the National Treasury was proposing to upgrade from the current 370 billion to 380 billion. We have not been able to reach a decision, but I want to confirm that all the participants are alive to the current economic situation in the country, and therefore there was a spirit of give and take. But we have constituted a small committee to hold further discussions, and in a week's time come up with a solution as to the exact amount that will be agreed on as a share of revenue that will go to the county government, and resources to the counties that have not been achieved for a long time. To cure that, the President has agreed to hold the governors for a 2-day retreat early next month to discuss all those cross-cutting issues with a view of coming up with solutions. And that forum will enable the governors to interact with the President at an informal level, to build relations and to strengthen the relationships that are going on very well between the two levels of government. Mwancho muliereri na manken kwariganeretie kurinda nochiko yanyora na inda senchira yobekiranu ekero chirarage chinsa isato asebono nongo kolera Amayia yenseye masenchira yobekiranu gaige kerongo wakiranga mbia mono asogochora kobana inche endra gotonyora sensemere ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tonyora wetra Ndizi TV News na bogo tweetwetra @Ndizi TV News boigo ase website yaito tonyora wetra www.ndizitv.or.ke erietariane Evalino Sera nigotobwatrana nere Joshua Uta kwene kya wikeire asensemo yebimanyerero twaro burigereri borubya.